Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg nawb, kuv yuav coj nej mus qhia hais tias hnub no kuv tus txij nkawm nws ncaim kuv lawm es nws muaj yam dab tsi tshwm sim tawm tshiab tshiab tshaj plaws kuv yuav qhia rau nej os. Nws mus tau tsib hnub rau hnub no, ces ib sim neej wb los ua wb lub tsev no tau tsib lub xyoo no los nag hlob tshaj qhov no, ntuj nag muaj ntau tshaj los yeej tsis tawm li na. Tab sis hnub no tsis muaj nws lawm no cas tau tsib hnub rau hnub no, tag kis no kuv sawv los kuv mam pom lub qhov dej no ntws si os. Ces kuv xav hais tias ntshe yog dej kwj ha los pem tus roj hmab los no, kuv saib no tsis yog, tawm dej tshiab tshiab hauv lub qab pob zeb no los dej ntshiab tshaj li na. Dej ntshiab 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 ntshiab, tsis yog dej nrov, dej ntshiab tshaj plaws. Cuag li nws tawm nws ib tug dej tshiab qhov twg los li na. Es kuv qhia rau ib tsoom phooj ywg hais tias kuv tus txiv qaib dib mas yog txiv qaib dib tiag tiag na. Txhua leej txhua tug lawv tau tas sim neej, tej nab xi dees tas sim neej, tsis muaj ib yam tshwm sim zoo li kuv tus txiv qaib dib no nws lub neej li os. Ho kuv tus txiv qaib dib no lub neej thiaj li tshwm sim tej yam tshiab tshiab li no. Kuv coj nej mus saib hais tias tag kis no ces kuv xav hais tias ntshe yog tus dej no los no, tus no mas wb txuas pob pem kwj ha hav zoov los na. Kuv pom dej ntws si nrad ces kuv hais tias ntshe yog tus no los, kuv kiag khiav los saib, ua cas tus no yeej qhib li no tiag tab sis dej tsis los li na. Ces kuv mam rov qab mus saib ntawd no, yog tawm ntawm lub qab pob zeb ntawd. Es kuv qhia rau nej hais tias ib sim neej kuv tus thaub wb los nyob, ntawm no yog txoj kev tsheb Hmoob niaj hnub tuaj mus liaj mus teb na. Hmoob niaj hnub tuaj mus liaj mus teb os. Ib sim neej tej no tsis tawm dej ib zaug li na. Los nyob tau tsib lub xyoo no ntuj nag xauv npo tsis tawm dej ib zaug li xyoo no na. Xyoo no mas tawm tiag tiag li lauj, kuv tus txiv xiam tas no ces tawm li na. Lub hauv roob pem no mas los ncaj ncaj qhov no ntawm tsob tsawb no. Lub hauv roob no mas peb txheej roob puag pem ub los mus na, los ncaj ncaj qhov no. Tus dej no tawm mas ncaj tim sab kwj ha uas lub roob zoov puag tid los li no ntag na, tus dej tawm qhov no tid na. No tawm tshiab tshaj li. Kuv ntsia ntsoov es wb nyob txhua niaj txhua xyoo maj muaj li no li, xyoo no mas muaj tus dej no ua rau kuv kuj zoo siab hais tias tej zaum kuv tus txij nkawm nws mus nrog Vajtswv nyob lawm tiag tiag, es nws ua tus qauv qhia hais tias zoo ib yam li hauv Vaj Lug Kub hais tias mus nyob lub moo ceeb tsheej es dej tsis nqhuab no na yom, es tsis ntshaw ib puas tsav yam dab tsi es muaj noj luam lug, nyob haus luam lug tsis raug kev txom nyem. Hnub no kuv tus txij nkawm nws muaj li ntawd lawm tiag tiag li na. Ib sim neej tej no tsis pom dej tawm kiag na, tab sis zaum no hnub no dej tawm lawm na. Es nws mus tau tsib hnub rau hnub no, ces ntshe nws mus tau tsib hnub no nws npaj txhij npaj txhua lawm, npaj tau lawm es dej thiaj li tshwm li no rau sawv daws paub os. Es nws muaj tsawg yam tshwm sim thiab os. Hnub nws ncaim peb lawm es tshwm sim tshiab tshiab peb puav leej thaij tso rau hauv no rau nej saib os ib tsoom phooj ywg. Tus dej no, niam Qaib Dib, tus dej no nws nyob ze ze ntawm neb phab tog tsev no xwb los yom? Nyob kiag txhawv kiag, koj ntsia os, txhawv kiag ntawm kuv lub tog tsev no, kuv ob lub kub liab li no, txhawv kiag twb tsis tsim nyog muaj tej dej no tab sis nws txhawv kiag li no. Nws yog ib co dej uas ntshiab tshaj plaws, nws los nws ib qho chaw ntshiab ntshiab los na. Yog tej dej uas ntuj los nag es luag hais tias dej sab siv huam ces dej daj rhuv xwb na. Tab sis tus no mas nws txhawv nws ntshiab ntshiab hauv no los, hauv lub qab pob zeb no los.